Nyob zoo os, nyob zoo rau hnub tshiab tag kis sawv ntxov nawb. Hnub no ces wb yuav tuaj ntais pob kws os, tej pob kws ces nas mus noj tag zoo li qhov nej pom no na. Kuv coj peb mus saib ib tug pob kws os, nas mus noj tag ces wb yuav tuaj nrog nas sib huam ntais mus pub qaib pub npua na, nas mus noj tag. Nej pom no, nej tej nas puas noj thiab os kwv tij, nas mus noj tag huv si na. Tej pob kws no ces nws tseem qhuav siav vog li no xwb ces nas mus noj tag li qhov nej pom no na. No, pem tej no nas kuj noj txhua nrho na. Tej no los nas tseem nyuam qhuav mus noj no na. Yus tseem qhuav ua tau xwb los nas twb noj tag thiab kwv tij. Li qhov nej pom na, nas noj heev tiag tiag li. Tej no ces nas twb noj tag li no, tsheej pawg plhaws no xwb na. Pem ces nas kuj noj txhua nrho ntawm pem na. Tej pob kws no los ua me me xwb los cas nas tseem noj tag thiab. Ces hnub no wb yuav tuaj muab khee ntais kom tag mus pub qaib pub npua li na. Thiab no los nas kuj yeej muab noj tag li no na. Qhov nej pom no na, tej no los nas kuj yeej noj tag li no thiab os ntuj. Cov nas noj heev luaj li os kwv tij. Tej no nas noj poob dawb vog tej no xwb, tej pob kws no los nas muab noj tag huv si li lauj. Ua cas li os, tej no los nas yeej noj tag, tsis pom qab ntais li lauj kwv tij. Nej li nas puas noj thiab os, xyoo no phem niaj tsib xyoo nas peb tej pob kws noj tag huv si os. Nas noj tag li no na, ces yeej tsis pom qab ntais li na. Nas noj tag li no ces qhov nej pom na yom, ces yeej tsis pom qab ntais li na. Nas noj luaj tiag kwv tij. Ua me me xwb los nas tseem noj tag thiab es yuav ua cas os. Tsis pom qab hais li lauj. Yuav ua cas ua tau noj kwv tij. Tej pob kws no los nas niam muab noj tag huv tib si lawm. Tam sim ces kuv tus niam tsev tab tom ntais puag tom, tus niam tsev tab tom ntais tom no. Ces wb yuav tuaj muab ntais kom tag mus es nas muab noj noj li ces tej zaum wb yuav muab ntais kom tag mus. Nws twb tsis tau siav thiab ne yom, nws tseem zoo li nej no xwb. Tab sis mas nas muab noj tag zoo li qhov nej pom na. Tej no ces plhaws luam lawg no xwb os, es yuav ua cas rau peb thiaj tau noj kwv tij. Ntawm pem los nas muab noj tag huv tib si li no na. Cov nas noj thiab nas tsis noj ces sib npaug zog. Yuav ua cas ua tau noj kwv tij. Nas kuj noj npaum li no na kwv tij na. Tu siab dhau li lawm, lub neej pem teb no ces tsis ua los tsis muaj, tsis pub qaib pub npua ua los nas muab noj tag li no na. Tsev tab tom ntais na. Niam hais peb lo lus rau cov phooj ywg seb. Xyoo no ces nas noj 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 pob kws ces tsis paub tias yuav tau pob kws los pub qaib pub npua li na. Xyoo no ces muaj nas ces pob kws twb tsis tau siav los nas twb muab noj tag. Pob kws zoo li no, nej pom zoo li no, nas muab noj dab, nas muab noj tag li ntawd na. Xyoo no mas nas noj tshaj plaws. Noj tuag li no, cov no ces nyuam qhuav tuaj noj ib yam li nag hmo yom. Tseem qhov noj tshiab tshiab, ho tej lub tod los nas muab noj tag huv si na. Txhim siab tag tag li, hauv no los nas noj tau tsheej niag pawg plhaws pob kws na. Tej no los nas noj tag huv si lawm. Ua ib nyuag kab me me nce tau no pem xwb los cas nas haj tseem noj tag thiab lauj. Lawv li tim no ho tsis pom nas noj thiab no yog ua cas no. Lawv qhov me sab tim no nas kuj tsis noj thiab na yom. Es nas ho noj kiag ntawm wb qhov no xwb thiab no na. Yog ua li cas lawm na, yog tsis pom qab hais li cas thiab. Tej los nas noj, nas noj li no ces tsis qau niab na, ces yoov yaj noj ntws xwb na. Noj tau tsheej pawg tsheej pawg na yom. Ces tej no los yeej tseem noj tshiab tshiab nkaus xwb kwv tij. Nyob li nas puas noj thiab os. Lub li cas nas noj luaj, tej no ces nas yeej muab noj tag li qhov nej pom no na. Nas yeej muab noj tag li no. Tej lub no los nas kuj noj tag no thiab. Ces tsis hais tias noj qhov tsov xwb os, yeej noj tag nrab li no na. Yog ib xyoo uas tsis zoo kiag na kwv tij, ces kuv ho los ntsib peb li no xwb os. Ces nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces kuv los ntsib peb li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj video es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.